Ari ndo no vhudzisa vhathu vhanzhi nga maanḓa. Yeah, SABC Livhu said I asked a lot of people that. A huna we a mphindula zwe vhone vha mphindulisa zwone. Yeah. Ndi khou livhuwa, ndo vha ndi sa khou tou itela uri ndi nga wisa Phalaphala. This is for management, nigga. Ndo vha ndi khou tou lugisa mafhungo ane nda khou vhona Phalaphala i khou a kombamisa. They are, they, Nda ri livhuwani ni nga ḓi vha ni khou mphindula hafha zwino ngo vhona hezwi zwe na wana ndi nazwo goloini zwa uḽa. Mafhungo ndi a uri ini ni tshi thoma u sasaladza Phalaphala no vha ni khou itela spani na. A ri hai. Nda ri zwino yani hayani ni eḓela. A ri nda ri ni dzula gai? A ri Hasdou. Nda ri ndi khou ri lwendo ndi lwa lini na interview? A ri lwendo ndi lwa matshelo na interview ndi ya matshelo. Manager wavho kha ḓi nnyi? A tho ngo vhudzisa zwa manager wawe ngori kha nṋe tsha ndeme a si manager ndi talent. Livhuwani u wele kha vhathu vhane vha nga minidzheriwa na nga vho Zuma vha ḓi fail. Kana nga vho Joe Biden vha dovha vha wana iṅwe total fail. Anga managiwa na nga Ramaphosa a ḓi fail. SABC can be managed by Ramaphosa and still fail, that Mafhungo nigga. ndi a uri Livhu u na character ine nṋe khakhathi nda i funa. Yeah, Livhu got a character that I like so much. That's Ndi Murida. takuwa nda amba hafha mafhungo e nda advisa Livhu heḽo ḓuvha ḽe ene muṋe a fhedzisela a khou vhuya kha nṋe after 2 weeks a ri ndo nanga u sa ya u wana mushumo wa Phalaphala FM nga zwe vhone vha mbudza zwo uri ndi khou ni tendelo ya no shuma radioni zwi takadza badi ndi u duma hezwo. Ndi khou amba zwithu zwine na musi vho G Voice vha sathu shuma hone. G Voice ane nda khou amba ngae thi nga ṱwi ndi khou ambesa ngauri haho hafha mara o vha muthu wa vhuvhili wa uri ndi khou ri ndi khou ṱoḓiwa interview ndi iteni. Esa. Na ene nda mu advise ri Thohoyandou Stadium ṋamusi o wana mushumo nge a tevhela mbilu na advice dzanga. Khezwo. Livhuwani a vhuya fhano ndi khou thoma u vhona ṋamusi a tevhela vho mbilu yawe a wana uri khakhathi tshi right tshi tshiri. Mathomoni yazwo nda khou itela zwifhio. Nda ri ḓivhani zwa uri vha nga ni thola vha ni fha 6 months contract. Vha vha vho ni fhumudza kha vhathu after 6 months vha ni vhudza uri a ri tsha renewa contract vhathu a vha tsha ḓo ni thetshelesa. Nda ri zwi to fana na nṋe khotsi munene ndo no ḓelwa luraru nga masipala. Khezwo. A ri ri nga vha fha mushumo vho khakhathi nda vha na vhuṱali vhu no tonga munna Salomo. Amen. Zwo takadzaho kha nṋe ndi zwo uri nda ndi sa khou ḽa tshithu. Mara nda ima na zwa uri khakhathi zwe na sasaladza masipala isani phanḓa. Ṋamusi ndi tshimbila nga dzi, ṋamusi ndi tshimbila nga dzi jeep. Yeah, yeah. Nge nda Not ima driving a jeep. lurandala. Yeah. Livhuwani a ima lurandala a dzhia advice yanga ṋamusi u na Audi ndo i vhona. Yeah. Zwino Now SABC is driving Audi, nigga. Zwino vhathu vhanzhi a vha zwi ḓivhi, vhathu vhanzhi a vha zwi ḓivhi zwo uri nṋe na ḓuvha ḽa ḽithihi Livhuwani a nga si ndaṱe ngori ndo to mu advisa Thavhani Molo. Yeah. Ndi tshi ri Thavhani Molo vhathu vhashu ḽifhasi ḽoṱhe thi khou amba ofisini ndi khou amba ro ima packing. Yeah, yeah. A thi khou amba ndo paka jeep ndi khou amba a songo nyadza ndo paka jeta ino to phushiwa. Yeah. Mara Anthony Khezwo. ndi nga ḓi amba uri nangwe heiḽa jeep i songo rengwa nga Livhuwani. Yeah. Mara uri o consulta. Yes. Nda mu vhudza vho ngoho SABC a i tevhedza. Yeah. Na nṋe ngori mudzimu wa ṋea na vha sa xedzi vhathu. Ndi Murida. Amen. Thongo mu xedza Livhu, that's why ndi khou fhiwa na dzi jeta na dzi BM na dzi I didn't mislead SABC. Khombela u sendela murahu. Yeah, yeah. Ndi tshi khou sendela murahu ngori ndi tsha vha mutukana na kha balance dza tshelede ya vha vhande zwanga. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou ri nga maipfi a muṱali Vhuṱali nda si tu vhunangiswa sa Salomo. Yes. He nda to begwa ndi naho ngori ndo nangiwa. Yes. Vhanna vho thanyaho vha vhu vhona. Yeah, wise men can see that. Nangwe vha si na tshavho. Yeah, even if they don't have Livhuwa nothing. consulta kha nṋe nangwe a si na tshawe. SABC consulted to me, Ṋamusi homie. u na tshawe. Today we got something Ndi bigger khou ṱoḓa u nyanyula ḽifhasi ḽoṱhe everywhere in the world. uri ḽi iwe ḽifhasi we. I want to inspire Tshithu you. tsha ndeme na tsha u thoma na u The fhedzisa most important thing. tshine tshi wela kha vhuṱali Tshine tsha wela kha ndi vhuṱali. tsha u themba Mudzimu. Yeah, trust in God. A tho ngo to khakha nda ri mu ndi khou ṱoḓa uri vha Just ndi khou dovholola na vhenevho vhadzimu vha wela fhasi ha mu. yeah, SABC must trust ancestors, nigga. Hai, a vho ngo amba zwe nda amba. Zwino ndo vha ndi khou ri kha vhathu vhoṱhe vha re hafha na hoṱhe hune haya mafhungo anga vhoniwa hone. It is what it is. Vhana vha miyanga muthu ndi wa maḓuvha maṱuku. Yes, yes. Ni nga vhona vhaṅwe mukalani tshi bva afha hapfi vha na 90 something na pfa u nga ri khamusi ndi uri ndi vhakale nga maanḓa. Yeah. Shangoni ḽi na miṅwaha ino fhira heyo 90 something nga kulesa. Yeah, with the huge Zwino ndo gap. vha ndi khou ṱoḓa u ita ṱhuṱhuwedzo afha The inspiration. ya uri muthu muṅwe na muṅwe ano ḓo tenda zwine nda khou nyaga u amba. Yeah, agree with Ndi khou what I'm nyaga u vha saying. fhulufhedzisa uri Yeah, na zwavho zwi nga ita. Yeah, it might Tshithu happen. tsha ndeme vhone kha vha nge concrete. Yeah, it must be like a concrete. Tombo ḽa concrete Yeah, chilebe. ḽo khwaṱha nga maanḓa. Yeah. Murengisi wa concrete Yes. kha vhutshilo hawe u khou nyaga profita. Yes, sir. Murengi wa concrete Yeah. kha vhutshilo hawe u khou nyaga u khwaṱha. Vhone kha vha vhe zwivhili You must be one kha tshithihi. in one. Vha tenda uri kha hezwi thi khou ṱuwa thi If khou you, muva. if you allow yourself that you're Vha not tshi ri moving vhona here. ri khou athenda dziphathi ro sia vhasadzi mahayani. If you see Vha us, songo ya vha zwi dzhia unga ndi uri ri vha vhenga nga maanḓa. No. Ndi nṱhani uri vha busy we busy. no bika dzi grocery dze ra vha rengela. Yeah. Zwino They are nga busy. iṅwe nḓila Yes, in other way, mafhungo haya ha thomi ṋamusi a guma ṋamusi. this matter doesn't start today, doesn't end today. Livhu a ṱuwisa zwezwi SABC, if it goes this way, hu ḓo vha hune na hune a ḓo fhelela hone. yeah, we'll end up somewhere. A Somewhere. tenda u khakhiswa vhukati nga vhane vha nga mufha contract dzine vha tshi nyaga u rinyiwa vha ri a zwi tsha konadzea. You can be only be misled with those crews. Ha tsha ḓo thetshelesiwa nga muthu. Yeah, they will use him and then Zwino they'll hu na dump him. vhathu hafha si ḓo Yeah, yeah. vhe Livhuwa pfulutshela hafha ndi tshi sedza mivhundu na kudzulele ndi a zwi vhona uri a si kale Livhuwa pfuluwa. Yeah. O fhaṱa na nnḓu ngo ṱavhanya ḽa na vhuṱali he a itisa uri 20 rand 20 rand Capitec mini mini. Yeah, yeah. Zwi wela kha vhuṱali khotsi munene. Yes, yes, yes. Zwino vhathu vha heḽi shango vho ita maḓomu. Yeah. Tshi khou ri vha si ḓou vha shango. Yeah. Vho ita maḓomu lune nangwe no bvisisa vhathu dzi 20 rand dza vha dza swika 120,000 or more. They are fools. Hu na muthu ane ha nga tendi uri no shumisa heiḽa tshelede ya dzi 20 rand 20 rand dza vhathu u fhaṱa. They will never believe Vha ḓo that ni you use vhudza that uri ni na money. ṋowa Yeah. nga vhuḓaela ha vhaṅwe vhathu. Yeah, they will Zwino say, a zwivhi zwa dina yani muyani kha SABC yaṋu. There's Ni ri muṅwe u khou tou balelwa u bata kuṋowa kwawe ḓakani ḽa hawe nane a fhaṱa u fhira nṋe na. yeah. Ngori ṋowa thi tendi uri dzo fhedzwa nga Livhu. Yes. Hallelujah. They will say, they Hallelujah. will say Ri there's a, bva mashangoni o fhambananaho. we're from different places. Vha khou nyaga u mbudza uri Livhu o ḓa a batana dzavho ṋowa. You wanna tell me they won't partner no I thought about them? Folovhoḓo ngei ngei. Yeah. A i bata folovhoḓo ya fhaṱa siḓou. No, no, they will never catch a snake in Edzo front. ṋowa dzone dza folovhoḓo dzi tovha bari dza pfukekanya mukula hoṱhe.